Ganna' moraka lan te pangkomi na to mate? Iyo, ianna ganna'mo. Tamamokomi tu abe kasiluran. Tunu tedong misa'. Sae na la ditunu tedong misa' te. Ammi tunu to bayo. Patiroan to mangura na tunu to. Iyo. Saemokomi tu abe kasiluran e. Oi, posaka. Baraka mulai. Na itu te tedong lan, te palisu nasang to. Iyo, ko pamulai tu dia tina. Nah, tingkoro tedong ki' pemirsa. Dipapalisu dolo. Ngate tedongna ma'ledan te pemirsa. Mane rampo. Tidak dua. Oh. Pangakunna anak to mate to. Oh. Mama Leden punya ini dua. Yo, karena mungkin kurekin. Ya, ini Pong Sangka lagi ma'palisu dulu. Nah, tadi kan kalau kita sini, nah, kalau hari ini, jadi pasal kena para disuruh. Ya, tu kamu turun nang tedong dako. Ya, na tasia la minimbai. Pasuli tama. Pamale-male tu tedong. Ura war kamu tedong kita imbele. Nasanga siapa 1 juta miliar itu pasuli tama udah. Umbarabi lok miliar tedong sanga 20 juta. Dan urasa kita bikin unanni. Apalagi kamu demi nawa-nawa si pisang ira. Mape ki pamale mi tedong kale to. Yo. Sare, mangkamo. Mangkamo saka. Yo, mangkamo na pepalisu ambe kasiluran. Palaku kita sola nasang. Iate mai kurang na pemarangan tora. Patikarepini mani mata. Anna den mitiro dako. La madoi kumi pokadai. Mitandai tu bepa mitampakan. Sabora kata la mamale bai, kenna tae' na tapake. Oh. Dadi kamu anak to mate. Den mali lako nappai te mai tondok, mui napotawamo. Anna kambaronni, ira sabara, kumi la tasondai. Oh. Saba' dene upa', iate mai to mali mo membali Puang, lepa pesurun tang dipokada kita tu na siapa. Yo, iari na pake, la tapake ri kene kelulangan. Naki batu tapake mikin nomor teo asu maresan, na pake na tapake. Tiro itu, tiro misal itu nih. Kamu ambe' kasiruan. Bosa katiro, tiro misal itu nih. Kurang pun sepatu. Yo. Tena bisa dipelihara di nomor 6. Sambal tungga. Sama takut nonton gol. Atau bisa raka dicek bang, malah aku kayak gol. Poko patama tiro po sakake anu. Yo, tiro mi, tiro itu bisa. Yo. Ya, tidak maju. Alai tau turun di tebe. Oh. Yo. Ala mi, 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 tikore. Iyo. Mi turi dako tu baine tuo. Palala piseng apa? Mira tu anu setu. Tu mangure, saba kuni mengkai tu dorong la setu. Dako nanna ta'pa nabaya, ta'pa nalunas. Yo. Yo. Iya, tele tunu. Tiro namo keluarga Lobo dumi buntu to. Yo, ada kana de gisen. Ya, betul to. Yo. Dako pa. Tunu mi dolo. Tunu mi dolo tu, tinggoro mi. Tasiurus. Tudongki tu bayo. Sako mi tu, tu manggura mi tudongki yo. Mbak Mirto, paduluan ni. Yo. La miparangi kamu to sama mali. La mibaya simanna, iatu la minimbayai, potio batu kapala wai, sangayana la suraisi, ia mani mai pongo. Yo, sabaya penanggung jawab isin, isin keramaian. Yo, loko rekke, na la ramput tombayai. Lelang raka muka tedong, MM. Ta pakande. Buda tedong di baluk inde. Oh. Sia aku musim pilih te tedong dulu mi alliang kita lao ya. 300. Yo, 300 nasang. Barkang ni kapala wai. Alaman korek yo. Sura itu, sura. Bami sura kapala wai. Arlen, Arlen, Arlen. 300 tu si matero. Ya, oke, bosku, terima kasih sudah datang. Datang kah lagi ini? Ne ma, ne Tian, Montera. Weh, baik tu si matedong, pemirsa. Oh, 300 sa'bu tu si matedong. Oh. Sia aku membaik tu kamu na mantunu tedong ya. Ne Dedi Pemusal. Ne Tollo Bangkawan. Kenapa petang baru dipotong? Oh iya, banyak urusan tadi ini, Hermin. Ada lama tadi baru datang ini kerbau. Kerbaunya keluarga. Papa Intan Bangkawan. Oh, dia. Minda tu. Ne Longsor Rampa Pondan. Oh, pantas saya mau tembak ya, saya mati dong, nah. Keluarga Nenek Nalairangan, Puak. Melda Pagayang, cocok mo Om kasih jalan kamera. Dako, dako. Woi, lari mo, eh. Kamera. Oh, lari. Dako apa? Lari, pemirsa. Lari tu bai, pemirsa, oh. Ne Kalinting Rampa Pondan. Oh, lari tu bai, pemirsa, oh. Keluarga Pungurabi. Rampa Pondan, Tobulo. Mai Male moroko. Oh, na mambellang mole to bai. Ne' Lawa to Botto. Marawa tu sima tedong pemirsa, 300 ri. 300 ri sa'bu. MM. Pani Ne' Toding. Oh iya, marawa mate. Siolongan, Ne' Toding. 300.000 ri misa' tedong. Na si ma'juta-juta lino tu tedong, 10 juta. Oh. 2 ri kilo duku' to ke dibalukki. Melda Bagayang. Jalan kamera. Oh, na 10. Oke, siap, bosku. Karua tedong na. Kasih jalan. 10. 10 misa'. Yo, 10 sero-sero, dako putra tu, apa tepakan, apa kadang. Yo, pada apa udah sih, kita apa di bengko. Dapat musuh itu. Mida prai. Iya tedong inde dieksekusi pa ambai 2 bongi ri kapang te pemirsa. Silaga mo tedong, na tedong, na lemo runne. Arlen. Arlen, Arlen, kita ingat juga itu. Eh, tidak, ku lupa-lupa. Ne' Bintang Bangkawan. Tidak ditahu yang mana mi ini Arlen ini. Kita dekatkan dulu ke Nek Randan di sana, ada bagi-bagi kue. Apakah dibagi itu, Nek Randan? Ada lagi kue? Oh, mau dibagi-bagi nanti? Ne' Bintang. Untuk apa nanti itu? Oh, kopi. Oh. Mangiru' kopi, mangiru' kita pemirsa. Wah, tinomo deppa. Dereka la di Columbus na dok kita. Nei bang pampo mi lako banua ke anu. Iyo. Oh, apalagi den coklat, apalagi tengge pada tiallo. Iyo, coklat. Oh. Iyo, kopi susu. Arlen. Ku bicara ke. Oh, iyo ka. Oh, mohon maaf ini Arlen. Oh, iyo, iyo, iyo. Terima kasih, terima kasih. Yo, terima kasih Arlen. Masalahnya tidak ditahu namanya kemarin ini. Yo, terima kasih Arlen ya, oke. Luar biasa. Weh, kita dapat kue ini pemirsa dari Indo e. Coklat, hadiah Valentine raka torang pa'pondan te. Oke, oe. Iyo, iyo. Demo ne keluarga Ne' Kalinting dong te. Ne' Kalinting, demo dong. Mami, mami, pemirsa. Ada Mace Randanan sama kakak. Nah, ini semuanya. Oh, yang mana Kak Mama Rombe? Ini Mama Rombe. Oh, iyo, oh, iyo, ada Randanan, iya ada. Mama Rombe. Mama Rombe ada juga, oke. Siap mo. Ini absen mo ya tu datu ma. Iyo, Melda, Melda Pagayang. Melda Pagayang. Melda Pagayang. Lako kepala woi. Natandai ko mo Melda Pagayang. Iyo, Melda Pagayang. Melda Pagayang dari mana Melda Pagayang? Te mo napala kong Mama Rombe. Pala kuanni deppa om. Iyo, demo, demo napalin. Dari mana ini Melda Pagayang? Natanya dulu Mama Rombe. Weh, rasa tambah ya, tede, pemirsa. Ah, namu patta dua mende. Coklat Valentine mo te. Ah, coklat. Oh. Coklat Valentine. Coklat Valentine. Arlen, kami dari keluarga Mama Berisa di Kombes Batu, Batu Kota Palopo. Oh. Keluarganya Mama Berisa, le. Oh iya, iya, terima kasih Arlen, Arlen. Dari Palopo. Oke, luar biasa. Terima kasih sudah datang. Kenapa tidak muncul-muncul lagi? Nah, masih banyak acara ini. Sampai tanggal 18 ini acara di sini. Oke, pemirsa. Kita mau minum kopi lagi nih. Melda Pagayang. Oh, adiknya Dani, Om, di Topaina. Adiknya katanya Dani. Yo, adiknya katanya Dani. Ini kenal mi? Adiknya Dani. To Paina, iyo. To Paina. Oh, nakenalmi Nenek Nana. Oh, iya, kenal juga. Oh, nakenalmi. Oke, baik. Iyo. Pengaruh anu mo to, pemirsa, umur mo ke apa sih dulu biasa. Manera ada pokada tu umur ni anak. Iyo. Oke, terima kasih Melda Bagayang sudah disampaikan ya salamnya. Bersama lagi Nek Renge dari Marante, pemirsa, ada Nenek Bintang. Nek Renge dari Marante. Oi, luar biasa. Oke, baik. Ada ambil di sana. Nanti Nek Renge kita ambil di sana. Biar Pak yang Nek. Oh, sudah mi tadi yang di Tinggoro, Melda Bagayang. Ini tinggal mau ditunggu-tunggu apakah kita dapat bagian nanti ini. Iya. Mudah-mudahan kita dapat bagian juga nanti. Ya, ada mi kopi, pemirsa. Iya. Begitu kopi bisa ke tak lagi. Oh iya, diben pemirsa reke tu kopi olo, lagi pada perkopol ini. Kopi tu, pemirsa. Oh, biar kopi. Oh. Berapa kali nama untuk pemirsa, le? Oke. Kita mangiru kopi dulu te, pemirsa. Oh. Iya. Makan dari kadet, Pak. Sampai dulu. Tidak ada teh di bawah ini. Ya, bisa riki bentuk depan bisa ya. Oh, oke. Oh, nampa miki depan, pemirsa, kan di pira ya? Coklat depan Valentine te. Iya. Oh. Iya. Ma Valentine kende rampak pondan. Valentino. Anu te, Valentino, Pak Beni, na Beni lako Valentino. Oh. Weh, coklat hari Valentine. Coklat. Koko. Coklat pa. Bang, lako tu lai rina inde tu lako. Kamu kua katana kan na lako. Nampak kan ite? Yang kiri nak kebele lari lah. Yang kiri kebele lari lah. Arlen, Arlen. Bengki pira? Oh iya, Arlen, ke sini mi Arlen. Ndak datang ki lagi bikin konten kah? Iya, minta maaf ini Arlen, saya lupa-lupa. Saya tidak tahu namanya kemarin, jadi lupa-lupa mi. Dipasalai bang te mama'na yang terong misa, pemirsa. Mami mo mama'na. Oh. Lagi tidur nyenyak. Lako kamu anak to mate. Den mani tu tedong mitukai. La mipasialala le. Ada ke Palopo, pemirsa, salon Niru Kopi. Ada muse bos bule. Ada muse, ada muse. Bela-bela. Kita muse nanti sama mana meri. Oke, terima kasih Melda Arlen. Dikande pada dolo te sola Mangiru Kopi, leka Arlen sola. Melda. Benyamin. Benyamin Ratu, Benyamin Ratu Marewa. Oh iya. Kande bang tu pemirsa ke. Ada telu. Dia mau angkat di tingkoran ini. Dia kan jalan. Kenapa? Saya ini kan ada penggawa. Sama ni Riu. Matua, matua, Riu Marengko, matua tae' ni kande. Oh, biasa kande tuyu te, terong te. Bete dong domi dende te pemirsa, biasa kande tuyu. Na pilo bang itu ampa lo na Riu. Mane kula kurencana ko topor tu gimbalku. Kita na Mangiru Kopi, Pak Sondo. Oh. Yo, sudah dari kampung itu baik, sudah dipepalui padako, temani ma'palunto. Jadi yang ada itu lain paralina anak to mate dolo, bisa mo kamu mi soya to. Kalau tumbori. Ya, kula mira kuma masih kumane mira tu bahasa ini tu. Film salah. Pokoknya satu-satu. Anggaplah dikua satu setengah bang mo. Kembali, anu, tu pura. Todi' raka tio, todi' tio mukuae. Oh. Todi'. Todi' tio pemirsa ke. Tae' pira namalotong bulunna jadi susi to sambo ditiro. Oh. Ah, bulu tangar. Iyo. Bulu tangar. Halus pa tu. Oh, anunna, bulunna jadi apa na agak mariri tiro. Dianna tandungan tu ditiro na ma'to di bisa mariri tu tampak tandungan do. Woi, ko'na. Oh. Bisa mati itu. Langsung kayak begitu. Apa ini dulu, eh? Uran ka inde tu, Kaka. Oh, te uran, apa kulo apa kan? Iya. Anna ki suda udah kita main uran mo to. Untuk sementara aku pakulla' apa te. Mangka pakan doki mantunu tarin doki te ku mana pauran. Tau udah te tu te di terampak. Sere-sere yolo. Lagi. Maganta' liu pole te, mungkin siapa pemirsa kalian nih. Oh. Oh, siamo lagi pemirsa. Saya kira-kira mau te dong tamu lu babai. Tabe' lako kamu tondok. Dipalappa di keluarga kikua lo bangan pakasido. Lanna kami jomai keluarga anak to mate kasiluran. Den te tanda mamaliki lako la umpotete salu rara salu buku, la lu lako Boking, na lu rekke Nanggala. Lako kamu siulu'ki lako Boking. Den te umpotete salu rara salu buku sangalamba bulunna le. Langko mimi dului. Langko ne Pilmam dului. Kamu siulu'ki lako Boking. Iato na dulu ne Pilma lan. Te jo. Yo. Yo, yang to. Yo. Iato na dulu ne Pilma lan, la umpotete salu rara salu buku lako Boking to. Rampo lako Banua Lando. Sa'ko mina kamu siulu'ku jomai Boking. Oke. Rendena ki lako. Oke, ada. Iato misa' lan to na dulunna ne Pilma la umpotete salu rara salu buku rekke Nanggala, rampo rekke Pasurasan. Sa'ko minna lan. Oh, enak bamo. Yo, pa'pitampakan tedong na tappa dalana ula'. Jadi lako kamu siulu' sola nasang, pada bodo le. Sangalamba ulunna. Oh, kamu bamo manarang sola nasang tu kamu siulu' kita tempat tomalinna. Oh, Nanggala to pemirsa. Oh. Nambil mi ne kapala yang ke Bokin. Iyo, sudah mi de. Iyo. Kapala Pak Putri. Oh, siap, mantap bosku. Oke, nama kamu tumis lah, nak tak bebas mengikuti. Lako pangalui', bolana dilui' ati tedong iate, sangko milui' e. Sangko milui' e. Tapi sudah ada berapa kerbau? Wah, belum pi, bosku. Mungkin sekitar 60-an ini atau lebih. Belum pi itu berapa ini kerbau ini? Paling kurang 60 ini. Kurang sekali itu kurang 60, 61. Kurang sekali itu kurang 61. Tinggal kita tunggu naik ini, ndak tahu berapa naiknya nanti ini. Iwan, Puang Tepan, lui' kita tedong e. Adakah kue? Wah, ada kue ini di sini banyak. Kue coklat. Pas Valentine jadi ada kue coklat. Kita makan kue coklat. Murah komu kamala pemirsa, ali komu tedong e. Iyo, tagar ke petarung. Lebih kapoi, lebih loboi. Nyamora. Iyo, di tau na dipeloboi dolo na, apalagi ke patuan. Oh. Ya, misalnya lolo patuan te pemirsa e. Iyo. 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 Na lolo tananan tu ditanan rokko uma. Siapa alak? Na kita telu to lolo tau mo kita, kita telu e. Iyo. Ndaka dukar kamu kabat ki pare pemirsa lolo tau. Anna misende rampa pondan pemirsa landata ndaka bat ki pare ni kutana kumulako. Bannam to. Nomor 6 le. Iyo. Bisa tau murati ni pakawin ke mana kua. Udah tedong laki lante. Udah tedong laki. Ta'ra ini lagi tudung lante tedong te lagi tawan nasang ya mati pangau lah. Ya, Pak Bayan le. Iyo. Si bisa den, si bisa aku tahu itu. Nah, lako tondok, kabar bento lako tondok dako to. Wah, naporelu, napore ambeku ke depa tadi. Iate kami dami Nanggala, tedong mi bengkan rekke, sangadianna te tomatuanta mate kitimang kurre sumanga'. La rampo rekke pasurasan tu tedong. Iaka kumua, rampo rekke nang pasurasan tanda sialai. Kami tau marappa rekke. Uda tu apa dipapatui. Padang to, kurre sumanga'. Lalu tu serek itu, Le. Lalu tu serek itu. Oh, terserahmu ya. Oh. Astaga. Iyo, terserah mi keluarga tu kemarin orang turun, Le. Le Sempang. Ne Sempang seda ne dalau, Le. Oke. Oke. Ne. Ne' baine tu dami Nanggala le. Oh, Ne' Teng baine. Oh, na Ne' Teng mane tu Bokin. Oke, pemirsa. Banua Lando ya Bokin. Oh. Masai pa prosesna te pemirsa, saba' la dibagian pa lako anu doki te. Iyo, ambe' nene' la bagi dako' to. Oh, terserah. Oh. Den duka ka diben panitia doki to le. Oh, den mo le. Oh, iya to bungana Pak Munir sangalo le. Oh, panitia. Oh. Na lan tu den mo tu tau la sisanga Sese, mangkai misa', den tu sanga Tepo, den sanga Leso. Oke, den to. Tingkat-tingkat duka tawana tu. Pokok berkelas. Ya, aku na. Anak kelas 1 ko natunggai mo tedong simisa' to pemirsa. Koyan na dio na Bangalindo simisa' tawana. Simisa' tawana. Oh. Ianna ma'penduan na rekke to, iamo sisanga Sese to. Na bagi dua le. Oh, na bagi dua. Ale na rekke to, ko sisanga Tepo mo tu daen na to. Den para kamu siapa to? Den pele. Iya. Tondi. Ta' bisa nalendi' tanggal 18 te mande ma'kaburu'. Tapi susi te, ianna dikola nalambi' mo to, Pak Kusembo to, kena koela mata, kelompok-kelompok tau na dadi. Ini bisa natunda le. Iya, kira mau ditambai to, semua. Saya komo. Iya. Ko ditunda mo to. Kan biasa ya susi dia untuk. Ardi Batasake, kasih lihat dulu cucunya meninggal. Oh, lagi pulang istirahat, Ardi. Ada pulang pi istirahat dulu. Pulang istirahat di rumahnya omnya. Julius Arung Bua. Umba ni te. Oh, inde Buntu Lepong, Rampak Bondan, Tondon Langi'. Julius Arung Bua. Di Buntu Lepong, Tondon Langi', Rampak Bondan. Masih di acaranya Saleka le. Oh, Saleka. Saleka, Saleka. Ini aja te disanga Pollo Saleka tondok. Pollo na Saleka to. Saleka to. Sikola disanga Pollo Langi' to, langnganna sikola saba'. Saba' ia disanga Langi' to tondok Mado. To dini ma'pasa' sangalo le. Iya, disanga mo Langi' langngan to. Langi' langngan to. Mado na Langi'. Iya. Disanga Pollo Langi' to mai to. Ia te Pollo Saleka. Saleka. Saleka te. Atas nama Saleka. Saleka, Saleka. Apa pengertian tu Saleka? Kampung, sana nama kampung. Ah, maksudnya apa tu nda to kenna? Kan de susi Langi' berarti mendapi langi' to le. Iya. Saleka. Ana Saleka, apa to kenna anu Saleka? Kampung to Saleka. Oh. Kenna anu pasangan ini. Pasangan ini le. Ba'tu. Susi sampe rampa ponna, ambe buda ponna sampe bisan tole. Tu sampe ne' dalau, tu benammi. Oh. Buda puang tu le, sarung le. Iyo, susi le. Iyo. Sanga durian le. Sarung susi pondan, yang sanga rampa pondan. Sanga nene'. Oh, sampe tongkonan ne' dalau tu, pemirsa. Tu tongkonan ne' dalau, iya mo, kira kenna totemo pandita to. Saba' iya bunga lalan. Tana bisa tanan tu pare rokko kita ini. Kita ini ya dola. Iya, taina ma dewata. Oh, iya. Iya mo rindingi direke pemali to. Iyo, iya. Parenge' kelas 1 to, pemirsa, bunga lalan. Iyo. Kabarasan. Bunga lalan. Iya mo ditawai te alu tu maina. Iyo, iya pertama na ditawai. Nane ciri khasna Kalando, Kalando de belokna sampe le. Berambut panjang. Tau kabelokan yang mita? Iya. Sayang ri na longsor mo lalanna, pemirsa, tu yo anu. Iyo. Masang-sang kapang lipi mele tu jo. Ambela maro rokko. Baju bang itu balulang melako. Oi, male pa mangareken ne' film, pemirsa. Oh. Male pa reken tedong. Na dipake mentawa dako. Thomas Pasaloran, umba ni tedong, tu tedong kapua. Oh, den sia, bosku. Den ya ada waktunya itu akan dipotong, dieksekusi. Iyo, lipasi, anu, ditunu tu saleko sola balian. Sola donga iyo, donga ma'rang tongan ne. Oh. Susi donga ma'rang tongan, ma'rang tongan te donga iyo saba' nalolebang e. Oh. Oh. Dieksekusi duka tu donga iyo, pemirsa, ke anu. Ke mantunu piki. Oh, te epe tandi te. Te epe tandi kopiran de mantunu te. Iyo. Mbo mi tedong mina, Axel. Axel, mbo tedong mina. Mana mi kerbaumu tadi, Axel? Oh. Kerbaunya Axel sudah ada di, oh. Iyo. Ya te. Tedong Axel. Manarang bahasa Toraja Axel le. Ih, buku kita itu yang pertama tadi, nah. Itu tadi yang suka tadi mati. Tedongnya Mak Tua ini, pemirsa. Tante Ledan. Kalau itu yang sana, sini. Kalau itu, Mau pergi kita bawa jalan-jalan. Wah, Axel sama ibu. Oh iya, Axel sama mamanya dengan mak tua di dalam. Oh, ada juga Om Munir dengan Emi. Oh. Yo, kene ko lan, Axel. Nah, duduk ko di atas. Duduk ko di atas, duduk, duduk. Duduk ko di atas. Duduk ko di atas. Oke, terima kasih Melda Pagayang selalu stay di MM Toraja News. Naik ko di atas, Axel. Iya. Naik ko di atas. Hindi, mata deh, naik mai. Naik mi. Oh, ada mi. Weh, naik mi Axel di tedongnya. Weh, more tongan mo te Axel manglawa. Seperti mi yang di patung di Rura ini, Axel. Ini mama sudah naik lagi, mama. Ayo. Foto mi todo. Oke, luar biasa, Axel. Turun. Oh, pawangan atau pemirsa sampuna. Oh. Iyo. Iyo. Yo, la, masai siapa te pemirsa la, la ditolio mo istirahat te saba' masai siapa? Weh, mealangki te tedong birang te, bisa diala inde tedong te. Daka mama'na. Nonton dari jauh, rakete Om, mau pulang tapi tidak ada sempat. Oh iya. Oke, baik, Melda Pagayang. Iya. Begitulah kalau pergi merantau. Kadang den omi waktunta biasa modal omo kurang, den omi modal ata kesempatan omo tae sempat. Jadi sabar saja yang pergi merantau, yang penting sudah pergi cari cuan. Yo, nanti dikirim-kirim saja ke keluarga di sini. Kirim mami ke mai to pa'pe pulsa raka, pa'pe barra' raka. Napake-pake keluarga di lu kampung. Oh, iya te dong Axel ina te. Mari narenden. Iyo. Axel dengan kerbaunya. Kapalawai nomor 7 tedong itu baik. Kapalawai. Oh, kita jeda dulu, pemirsa. Siapa?